Ассаламу алейкум! Приветствую зрителей программы «Неделя». В ближайшие полчаса расскажем о самых важных событиях региона за минувшие 7 дней. Мусульмане во всём мире отметили праздник Ид-аль-Фитр. Поздравил верующих глава Чеченской Республики Рамзан-Хаджи Кадыров. Юьззина ял лойх вай дона, хӀо мархий баттахь ала дона. Большое количество гостей и подарков. В доме главы Чеченской Республики на Ид-аль-Фитр принимали поздравления со всех уголков региона. Агол дона, хьуна пакет дур бу, хьуна дона, цхьа пакет дур бу дона. Праздничная атмосфера во всех городах и сёлах. Жители Чеченской Республики украсили свои дома и улицы в честь Ид-аль-Фитр. Массара кхаьббал мархий бутт Дала шен дуьхьа бойла. Мусульмане по всему миру отметили благословенный праздник Ид-аль-Фитр. Глава республики Рамзан-Хаджи Кадыров также поздравил всех с праздником. В своём обращении он отметил важность этого дня, отметил труд чеченских бойцов в зоне СВО, а также рассказал о всесторонней поддержке нуждающихся фондом имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Салам маршалла ду, хьоме махкой, бусалба вежарий, йижарий, наной. Вай мархий бутт, вай Дала вай совгӀатана байтина болу чекхбели. Дала вай хьегна Ӏа ала ца лаьа суна, вай кхаьбна мархана ял юьззина лойла вайна, хӀунда аьлча дона марха кхабар къахьегар дац, марха кхабар дона шовкъе хилар, Дала хьо хьан къинош гечдеш, Дала хьуна совгӀат бина баийтина хилчи, тӀаккха могуш волчу стагана, кхабалуш волчу стагана дона, иза совгӀат, иза хазахетар, иза дона дега лаам бу, и дӀа могуш болчу нахана дона, къахьегар ду и дона, цундела дона, юьззина ял лойх вай дона, хӀо мархий баттахь ала дона, юха шера тӀебогӀуш болу мархий баттана кхаба дона, и мархий батте дахийла вай, барт болуш, нийса некъа тӀехь долуш, хӀинца санна дона вовшийн дезаш долуш, вовшийн тешаш долуш, вовшех дезаш долуш, тахана санна вовшийн накъостий долуш дона. Накъостий муха дац дона, хӀунда аьлча и хӀошар дона, вай мархий баттахь дона, 1 миллиард дона, 800 дона, 20 миллион ахчана гӀо дина вай дона, гӀийлачу мискачу нахана дона. Иза вай хӀо некъа тӀехь, некъа къахьоьгуш болчара, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болчара къахьегна дона оццул. 320 эзар дона продуктовый наборш елла, 600 дона цкъа миллион ахча делла дона. Иза дона, ша дерриге дона, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болчу дона беркат ду. Вай фонда лаьцна дакъа ду, даккхий хӀумаш ду уьш дона, и тайпа хӀумаш дона, цхьана меттахь хуьлуш дац, ахь ладогӀа волийча, хьо дехьа церан регионе хьажа волийча дона. Иза дона вайх Дала бина къинхетам бу, Дала вайх къинхетам бина ца хилчи, вай дона, вай барт хир бацара, вай барт ца хилча дона, Дала вайх дона къинхетам бийр бацара дона, цундела дона, Дала вайх бина къинхетамах дона, вай даккхий деза, вай юха хӀинца чӀогӀа беркат хила деза, вай мерза хила деза. Дала вай кӀентий дона, гӀазотехь къахьоьгуш болу хазачу кхаьчачу толамца цӀа берза бойла. Дала дона царна кхин бӀозза, эзарза сов ял лойла дона, хьегна долу къин дона. Ша берг бахьанаш кхобуш болуш, ша берш гӀадаллехь болуш дона, ша берш гӀазотехь болуш къахьоьгуш бу уьш дона. Дала тӀехь болчарна ийманца дона ял лойла дона, Дала мукъалахь дона, вай цхьа а шеко яц, уьш толамца цӀа берза бу аьлла дона. Дала барт цхьаъ болуш, яхь йолуш, ийман долуш, доьналла долуш, вай къам дона, даим ма хилла вай дай дона, Дала дойла дона, Дала барт цхьаъ бойла вай. Утреннюю молитву глава республики вместе с членами семьи и соратниками совершил в родовом селении в мечети имени Абдулхамида Кадырова. Имамом выступил председатель Совета алимов Республики СКФО Хожа Ахмед-Хаджи Кадыров. В мечети собрались религиозные деятели региона, руководители силовых структур, старейшины и многие другие. Рамзан-Хаджи Кадыров поздравил присутствующих с благословенным праздником Ид-аль-Фитр. Марханаш къобалдойла вай. Дала беркате де а дойла вайна тахана. Дика ду, ма дика ду хьо веана. Ӏуьйра ламазал хьалхара хьайн суннат деш хӀума де. Аша тӀехь чу а тӀебаьхкинчара. Диснарш шу охьаховша, охьаховша хӀинца дерриге. Аса къамел чекхдоккхур ду. После азана верующие совершили коллективный намаз. После утренней молитвы глава республики с соратниками посетил кладбище в родовом селе Ахмат-Юрт. Собравшиеся почтили память первого президента республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. После Рамзан-Хаджи Кадыров вместе с председателем Совета алимов Республики СКФО Ходжа-Ахмедом-Хаджи Кадыровым и религиозными деятелями региона прочитали зикр. Калиматут-тавхьид, Дела цхьаъ вар, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, фи каффатил мизан, мизан терзан цхьана бошхепа диллича, ва вузиӀа, диллича, фи каффатил ухра, вукхунна чу, куллу ма фис-самавати вал арзин, стигланашкахь, латтанашкахь мел долу хӀума дерриге а, вукху бошхепа чу а дилличахь, лараджжахьа къовлу ла илахӀа иллаллахӀ боху дош тоьлур ма дара боху элчано. И доккхуниг совгӀат ду, цундела баьӀзукар дайтар лоху аса. ТӀаккха, хӀунда аьлча вайн устаза уггар хьалха лехнар ду иза. Иштта долуш долчу оцу хӀуманца шуна Дела реза хилийла, и болх бан даьхкина а, хӀара Ӏуьйре хӀокхахь я денне даьхкина а, къинхетаме хила волчу Дала диканца бекхам бойла шу. Праздничный ид-намаз Рамзан-Хаджи Кадыров вместе с членами семьи и соратниками совершил в мечети имени Абдулхамида Кадырова в селе Ахмат-Юрт. До начала молитвы глава региона поздравил всех мусульман с праздником, пожелал им добра, мира и благополучия. Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду массаьрга. Дала вай йина Ӏамалш Дала юьззина хьаэца баьхкина ду-кх вай, Дала юьззина лойла вайна аьлла, Деле доьхур ду вай уггаре хьалха. ТӀаккха суна махкахошка ала дагар Деле дехар ду, Деле хьасталар, шиъ деза де бен дан дац вай, хӀара шолгӀаниг ду вай, тахана ду, нахе суна ала лаьа, вовшийн къинтӀера дойла, вовшийн декъаделла, вовшийн бертахь долуш, вовшийн вас ца еш, машенаш чехка ца хоьхуш, вовшийн некъан низам лардеш, барт болуш вовшийн дехийла аьлла аьлла цунна. Рамзан Ахматович, хӀокху мархи баттахь уггар чӀогӀа ахь Деле дина долу доӀа хӀун доӀа ду, эдарий ахь? Уггаре чӀогӀа ас Деле дехар бан деш, Деле къиношна гечдийла аьлла, къинхетам бе бохуш, Деле дехар ас. Иштта вай къомах ду, Мухьаммад умматах ду, къинхетам бе бохуш дехар, цул тӀаьхьа вай къоман ду, аьтту беха, даккха вай къоман айса леррина деш дерг кхочуш хилийта бохуш, доӀанаш дина ду, иштта дуккха дика хӀумаш дехар Деле ду. Праздничную молитву верующие совершили под руководством председателя Совета алимов Республики СКФО Ходжа-Ахмеда-Хаджи Кадырова. Они прочитали дуа, прося о милости Всевышнего и укреплении на истинном пути. По завершении месяца Рамадан верующие выполняют обязанность по проведению заката аль-фитр. В доме главы республики традиционно эту процедуру провёл старейшина рода, председатель Совета алимов Республики СКФО Ходжа-Ахмед-Хаджи Кадыров. Согласно исламским предписаниям, он обратился к каждому члену семьи с просьбой дать согласие на милостыню от своего имени. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехкан да, даккха доладо вай? Хьайна тӀе марха дастар, фарз мархий сахь даккха нийят да суна пурба деллинехь. Аймани-Хьаьжа, хьайна тӀера марха дастар, фарз мархий сахь даккха нийят да суна пурба деллинехь. Ас къобалди. Дала хьан Ӏумрат къобалдойла, хьан доьзалш дина Ӏумрат Дала къобалдойла, вайн гайна дацара вовшийн. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас нийят ди Аймани-Хьаьжин тӀера марха дастар, фарз мархий сахь даккха. Аллаху акбар! В доме главы региона традиционно встречали большое количество гостей в честь праздника Ид аль-Фитр. Это жители со всех уголков республики, соратники, творческие коллективы и многочисленные дети. Сам Рамзан-Хаджи Кадыров отправился в первую очередь в гости к своим самым близким людям. Все подробности масштабного торжества далее в сюжете. В этот светлый праздник все мусульмане ходят в гости друг к другу, чтобы пожелать счастья, благополучия и довольства Всевышнего. Глава региона в первую очередь отправился поздравить с завершением Рамадана своих близких и родных. Вай Дела вара, марша могуш-везан Дела, воккха Дела. ХӀун деш шу? Аса ма да ма ца до. Ма да ца до? Да ца до. Хан дӀаяьлла. Да ма дина, ма цу ма дон. Дина те. Дина де дон. Марша могуш. Марша могуш. Марха къобал хила хьан, ян хила меле яза. Дела реза хила. Ха, чу долу. Долу де. Ха, ду дон, го бахша тойши. Также глава субъекта поздравил первого заместителя руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики, министра региона Хадижу Кадырову. Жанна, хьо ма хаза ю дон? Хьажа дадин гайта хьай хаза коч, Жанна. Мичара яьлла? Хьажал, а? Жанна, а мархи сахь делари? Делари? Ца делла. Ца делла. Коч стенгара яьлла? Коч стенгара яьлла, бах дац. Хаза ю коч, мичара яьлла? А стенгара яьлла? Стенгара яьлла коч? А? А, стенгара яьлла. Стенгара яьлла? Бабас эца. Бабас. Бабас эца. Ца эца, дас эца. Бабас. А, дас эца, дӀаяла. Ой, дас эца, гуй, дӀаяла, да. Поздравил глава региона и заместителя руководителя секретариата главы Чеченской Республики, куратора сферы здравоохранения Хутмат Кадырову и руководителя группы компаний «Ирс Групп» Табарик Кадырову. Подготовки к празднику в доме главы отнеслись с большой ответственностью. В этот день люди идут в гости к Рамзану Хаджи Кадырову для поздравлений и чтобы поблагодарить за всё, что он сделал для чеченского народа. Подарки детям в этот священный праздник раздаёт лично Рамзан Хаджи Кадыров вместе с женой Медни Кадыровой. Военнослужащие и командиры структурных подразделений также пришли поздравить главу региона с праздником Ид-аль-Фитр. Каждый верующий в священный месяц Рамадан старался усердствовать в поклонении и совершении благих дел. Сам же праздник Ид-аль-Фитр оставляет много положительных эмоций на долгие месяцы. Диана Хармуш, Ислам Ершов, Ибрагим Батаев. При содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя». Ид аль-Фитр является одним из самых любимых праздников мусульман. Первым делом верующие собираются в мечетях и совершают утренний ид-намаз. А после люди поздравляют всех с праздником, навещают своих близких, а дети получают сладкие подарки. В этом году особая атмосфера царила по всей республике. Улицы в сёлах и городах украсили праздничными баннерами и шарами. АллахӀ Дала широ дойла хьекъа, Дала, ана вай мехкан дас ма-аллара деана. Къахьегна аьлча-м нийса хир дац иза деана. Шена мел баьккхина-кх деана. Уггаре деза парз, ламаз, марха санна деана вай. Шена тӀедиллина долу деана. Парз кхочушдина, массара кхаьббалу мархи бутт. Дала шен дуьхьа бойла, Дала мел язйойла. Массо а шара и лаца, кхаба, даста, могушалла, хьуьнар лойла. Суна, вай махкахой цӀарах, сайн цӀарах, команди цӀарах уггаре хьалха, тахана деза денца деана, вай мехкан нана Амано, вай мехкан да Рамзан-Хьаьжас, цуьнан боккха доьзал тахана деза денца деана, декъал бала вай. Дала декъал дойла, Дала кху баттахь мел даьккхина долу сагӀа, АллахӀ Дала сагӀа дойла, Дала дагалаьцна хӀуманна дийла. Дала эзаршкахь сонах даккхийла деана. А у меня пока на этом всё. Увидимся ровно через неделю и до встречи.